ta ze tatkeu ra hangge tew de. Anui tatkeu rabe ta du ramme, ta du tak ze i ne, ya ra da, ba ze lamui da lu ze, sa, kanam si ramme ba ziegene. Aige anui program maka tatkeu rabe, a kilung ge anui, gu chena anui tatkeu rabe ta du ze, anui tew na chi lam ge, chuna rang ai da. Acupuncture scale ma, raki card chibe, depend chibe rabe, tan rang. Zi, 22 ndui, kum 2024 pehî, zat 11. Ai da, minute 10 mi a, chang ma la re, lu so i da zibe ze, wang la, wang kam la ze ze, lu ta tu chu da. Ai da, rabe peu ze, Reverend Tiwangbe Pame, area pastor, by pastorate. Da baudi ne, raki tai wang kam ra, pehî, chang du lu wang kam la da, re pi, ai ne, maka gu, ta du ze, ze tatkeu ra da. Sacrament benai Ra gu gospel saliabe bam, ringbe, nguawang gaibe bam chang ra hangge zeu. La. Chunage, I Reverend Tiwangbe Pame, area pastor, by pastorate ne, peu, pena, zai, rikan si si ne, aize. Na, peize. Pastorate choir, bam gene lei, peize. Nda gua da, chimramme, chai ge, kuareme ramme, ai, na le, bi, da, bi, ze, sam, de, na. Misuibe sampau ze pe gu kemui ramme ge zu kechî lau. Zai ketuabe pei gai ze kisim ge ramme ge zu kechî lau. Pe dage misuibe sampau lau. Hezie ’nnam gai lau. Misuibe sampau ze pe gu kemui ramme ge zu kechî lau. Zai ketuabe pei gai ze kisim ramme ge zu kechî lau. Pe dage misuibe sampau lau. Hezie ze ’nnam gai lau. Misuibe sampau lau. Hezie ze ’nnam gai lau. Misuibe sampau ze pe gu kemui ramme ge zu kechî lau. Zai ketuabe Nchak kai lei chigene, Presbytery puipeu, chize bamme, perei du, kesibe, rai ze, salia gai lei. Zai, ketuabe sam, pei mak suage, Hera kum rasam keduine ning ze makbe, ram Hera kena, Presbyterian Hera kena, kena ge, anui, bau cham, ruage wangchang de ta ze, keduine, sa ni le. Kai kat reu chum. Zai, pa ne penui ze, a kia a kelumbe ki ze ku lei, ze raw lei. Aize ningnui ne hela sutewme ki hangge tew gai de lei, ze kacheu lei. Isua ne Jerusalem temple tewka'nchibe mai ge apau sam ze, penui ne satat kai lei. A kia a kelumbe ki ze ku lei. Ai, Hera ki ze a, Hera ze kakellumbe ki ze ku lei, ze, Hera gu sam ne, lei. Mâ kedabe ki mâ, Hera ze tuabe ki, Hera ze kakellumbe ki, apau ki za. Zai, Solomonbe ne Jerusalem temple tewkam ai lu dege, Hera ki Solomonbe ne Hera ki tewkam ai lu dege Jerusalem Hera ki depanchi gaibe mai ge, Solomonbe ne Hera dage Tingwang dage, acheu ze kakellum lei. Solomon ne, heraki de pat si gaibe kelum, Tingwang dage cheu ze, kakelum ze. Ning gu Israelme bau ne, hemui tew gai di ze, penui chigene heliwang dai ze, penui kenei ne kie dezai, tinggîme ne king gai lu, penui gu hemui lun gai lau, ze, cheu ze kelum lei. Jerusalem temple dedicate tew mai ge, Solomonbe ne Tingwang dage aigumbe pera tuai, tuai lei. Ning gu ziemmename bau ne, zai ning gu ziemmena, Israelme bau zene, nang hera mi ngau ge mui tew gai di ze, zai du, penui ne, penui lu, heliwang dai lu ze, ndage, tinggîm ne, nang pi lu, nang hera dage pelun le ki gai zai na, ki gai. Taramei ze, ngai na, chikam da. Ze, bai suk mai, zingkeu ge, kai chi wang lu ne, mi seni, ze, mi wang da, ze wang lu ge, cheu ze nung makbe, na mi mak me du, matau du, na ramme lei ze, mi mak me du, mera ki te lu ze, matau da tat te lu lei ze, mi mak me du, chuna ra, mi ai kau du bam ra du, sun de ma, zai, mi lung ne du, mi mak ma sa bai, mi lung ne du. Hera mite, anui ze kebang ge, pepe pena heri ka'nchibe hangsum ge puna kat tei ka bau de mi sui lu ze, anui ngkana ning gu merua ge, ngua puna kat te kat te bam, bam lau. Amen.